Шъуимэфэшӏу шъузеплъырэ 1/3 Кера Today Кфар-Камэ Рихьания ТВ чаналыр ары. Сэ сицӏэр Айбек Нэпсэу. Мыщ ныпчыхьэрымкӏэ тыкъызэӏукӏагъ Кфар-Камэм залу, баскетбол залу хэтым. Ащ баскетбол турмент къырагъэкӏокӏынэу ары мы чылэм щыпсэу дэсхэмэ. Мыщ къедгъэкӏутэу турментэу къэдгъэлъэгъотэу яӏуагъэр нэмыкӏырэ турментмэ яфэдэп. Мыр зыгорэм ицӏэкӏэ тхыгъ, ицӏэкӏэ зыфатӏорэр мыр зыфрашӏыгъэри турментэр Нэпсэу Адам Тхьэм игунахь егъэгъу дунаим ныбжьыкӏэу ехыжьыгъэу щыт. Адам кӏэлэ дэгъоу баскетболэ игу рихьэу, икӏасэу, ипсэ хэлъэу еным джэгутэгъ, тапэкӏи мыщ фэдэ турментхэр ышӏыни ахэри къуаджэм къыригъэкӏокӏытэгъ, ныбжьыкӏэуи хъун, ныбжь иӏэуи хъун, группхэр къагъэнэфэнхи, турмент тэугощагъэу нэкӏ мазэрэу хъун, зы маз мэзитӏо зэдихьэхэу, зэпеожьхэу афэдэу капхэр илъхэу чылэм щыпсэухэрэ игъэгушӏотыгъэх, Рихьаниеми групп ащи къашӏыни къэкӏони къыхэхьатыгъэх. Кӏо къызэрэтӏуагъэм фэд иныбжьи къэмыхъугъэу Тхьэм идэжь кӏожьыгъ. Ащ ицӏэкӏэ турментэр хасэм къигъэнэфэжьыгъ, къигъэлъэгъонэу, ащ ицӏэкӏэ идгъэкъунэуи, тапэкӏэ турментэри щыӏэнэуи, мыр баскетболымкӏи зыгы уилӏапӏэхэр къэбгупшысыжьынэуи, уиунагъохэр къэбгупшысыжьынхэуи щыфит. Етӏанэм спортым егъолӏагъуи хасэм щыпсэухэрэри, цӏыфэу къуаджэм дэсхэри зэхахьэу зэхэкӏыжьхэу хэбзэ дахэкӏэ идгъэкъунэу тэхъу. Ар апэдэу гущыӏэхэр къызэӏуихыгъэхэр спортурэр, культурэр егъэкӏолӏагъэу хасэм къигъэнэфагъэ цӏыфэ Мурат Шъуагэ. Ащ иужьыпкъэ Кфар-Камэ хасэм къуаджэм ишъхьэтетэр Нэпсэу Зэкэри ащ игущыӏэхэр къикӏыгъ. Ащ етӏанэм Зэкэрием ишнахьыжъым икъу къекӏы Адам Тхьэм игунахь егъэгъу. Ащ дэхэтэу кӏырадзагъ. Мары нэпи группхэр къызэхрадзыгъэх, зэдехьэх, къазгъэмартэхэми кап горэхэр аратыжьынэуи фитых. Нэкӏо фамэ теплъыни зы купи ащ къытэдгъэгущыӏэтых. Хьигмыщ къедгъэблэгъэнэу сызфаер Адам иныбджэгъу Саусэр Хьаткъуай баскетболым дэджэгу турментмэ ядыхэтыгъ, иныбджэгъу гущыӏитӏу къытфиӏонэу упчӏыхьашӏу. Тхьэм шӏу елъэгъу. Саусэр тафэдэу баскетболым къекӏолӏагъэу орэ Адамрэ шъузэхэгъозагъ. Адамым Тхьэм джэнэтэ къырет баскетболыр лъэшэу икӏэсагъ. Икӏэлэгъурэ къаго рэджэгущтыгъ. Коимги баскетбол щыкӏонэу фэягъэу мыфэдэ турментхэр рихьыжьэгъагъ. Ар зырехьыжьэм купэу зэӏуигъакӏи тыджэгуту тэри тыхыритхагъ. Джэгукӏэ зэрэтымышӏэу тыхыригъахьи тигъэчъагъ. Кӏалэ коим дэсэ кӏали лӏыжъи ныбжьым спортым пымылъыгъэхэри къищэшъухыщтыгъ. Непи мы мафэм фэдэм а купэу зэхырищэгъагъэу тыкъызэхэуцожьыгъи тешӏэ. Тхьэм джэнэтэ къырет. Тхьагъопсэу. Опсэужь. حفيظ بصف توا سيومون تخسر بمد داكو دغورة كوا يحيى חפירה בשר, באמת נהניתי הערב. נכון, פיקוס. حفيظ بصوز السوق Ары непэрэмкӏэ къэдгъэзэжьи къышъодгъэлъэгъугъ баскетбол турмент Кфар-Камэ къуаджэм Адам Нэпсэу ицӏэкӏэ зэрашӏыгъэ къэдгъэлъэгъуагъ. Тхьэм иӏомэ мыщтэу бытагъэуи рагъэхъу турментыр ар къэдгупшысэжьэу тигу къэкӏыжьэу егъашӏэм щымыгъупшыжьынэу идэгъунэу тӏот. Адэги спорт тэкӏуи хэтыгъ мыщ джэгугъэх зыгъэмартыгъэм ишӏулъэгъоу капхэ къыратыгъ. Тхьэм иӏомэ нэмыкӏырэ турментхэри Кфар-Камэ къуаджэм къызэӏуахымэ къэдгъэлъэгъотых. Шъузеплъыгъэр тӏокӏырэ плӏырэ Кера Today Кфар-Камэ Рихьание ТВ чанелы ары. Фейсбукымкӏэ шъукъэтлъыхъуми тыкъэжъугъотыт. Сэ Айбек Нэпсэу, гъогу маф.